Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hakarak ba informa ba ita-boot sira katak oras ne'e daudaun ami iha eis merkadu Obralan Dili, Aimutin Dili. Hodi relata ba ita-boot sira ka partilla ba ita-boot sira kona-ba progresu implementasaun projetu konstrusaun estrada iha área Obralan Aimutin Dili nian, ne'ebé oras ne'e daudaun kompañia Dili United Unipessoal LDA halo hela konstrusaun hahú iha fulan Abríl tinan 2024 liubá no tuir kontratu katak projetu ne'e sei termina iha fulan Abríl tinan 2025. Projetu ne'e, projetu konstrusaun estrada foun ne'e kobre kilómetru 700, hahú husi estrada diresaun Delta nian, sei to'o iha estrada diresaun 010 iha área Lurumata nian. Atu hatene kona-ba progresu konstrusaun estrada ne'ebé oras ne'e kompañia Dili United implementa iha área Obralan Aimutin nian, ha'u sei dada lia ho enjeñeiru kompañia Dili United, irmaun António Soares. Loron di'ak ba ita-boot. Di'ak. Loron di'ak, maun. Ita-boot bele esplika uitoan kona-ba progresu konstrusaun estrada foun husi área Delta nian to'o iha estrada boot 010 nian. Di'ak, obrigadu ba tempu. Obrigadu ba tempu. Ya, esplika uitoan kona-ba prosesu de servisu husi estrada boot Delta nian, hodi bá to'o iha estrada Lurumata. Agora prosesu ne'ebé mak ita hala'o, iha 400, 400 uluk, iha 400 uluk ne'e. I depois iha ba sorin ne'e kan sei depende ba governu, governu sira fó karta despaxu ida ba komunidade, atu karta aseitasaun ho komunidade para atu sobu ida-ne'e, tanba ida-ne'ebá ne'e rai privadu. Tanba ida-ne'e mak husik hela, hein hela programa governu nian ho komunidade. Halo hatán loos ona, destaka tun ona, konkorda ona, depois kontinua servisu husi alternative road ne'e, ne'e bá iha Lurumata. Husi fulan Abríl to'o oras ne'e, mais ou menus, husi kompañia implementa ona projetu konstrusaun estrada husi área estrada boot Delta nian to'o iha metru 400 ne'e, saida mak ita-boot sira konsege halo ona? I konsege halo ona saluran boot, ne'ebé ne'e ho medida 2 meter, 2 meter saluran boot, ida ne'ebé mak simu debit husi Manleu mai. Ho saluran brikes, no base coat sira-ne'e, ho gaan sira-ne'e komesa hadi'a ona, tau ona sabei sira-ne'e, atu hodi implementa de'it ke de'it saluran. Haree iha ne'e mós estrada mós konsege aterru ona, karik aterru ida-ne'e faze ikus nian para atu tau aspal ka ida oinsá? Sin, ida-ne'e faze ikus nian, atu tau aspal ona, maun. Mais ou menus bainhira tau aspal? Aspal, ami sei hein hela karta ida, karta husi kompañia nian, ne'ebé. I tempu iha fulan ne'e nia laran, tenke iha ne'e aspal. Ya. Além de konstrusaun estrada iha ne'e, ami mós haree observa iha bairru-bairru sira-ne'e, ita-boot sira mós konsege halo aterru ka suru hela rai iha ne'ebá. Karik ida-ne'e pakote ida husi estrada boot, husi diresaun ida-ne'e ka, ou ida tama bairru ne'e pakote ketak ida? Sin, ida-ne'e pakote ida tanba kontratu ne'ebé maka Dili United, kontratu ne'ebé iha Dili United ne'e, ba iha Aimutin, iha kilo 4. Kilo 4 resin. Ne'ebé kobre ona, foin agora servisu ita hahú ona, ida ne'ebé maka ita hahú ona iha alternative road ne'e akses, ne'e, iha 400 ba leten, 417, 412 meter, 412 meter. No iha akses ba, iha gaan sira-ne'e, ita foin hamoos, ita foin tau sabeis. Sabeis ne'e hanesan tau sabeis ne'e, ya, aterru rai-henek, para ita hodi tau aterru fali, base coat ba. Kona-ba ida konstrusaun metru 400 no falta metru 300 atu balu estrada boot ne'e. Karik governu fó ona informasaun kona-ba oinsá atu halo despeju administrativu ba komunidade sira nune'e bele fasilita kompañia hodi halo konstrusaun estrada. Di'ak, ba husi kompañia ami hein de'it karta mai atu servisu ne'e iha fulan saida, iha loron saida, ami kompañia hein. Maibé foin lalais informasaun ami rona, governu halo ona karta aseitasaun ba komunidade. Iha komunidade balu mak seidauk aseita, tanba dala ruma ita, tanba rai privadu, tanba ne'ebé sei hein faze ne'ebé mak governu sei ko'alia hamutuk ho sira, oinsá atu foti medida ida oinsá para kompañia bele servisu ona. Ida tanba bairru sira-ne'e hahú ona, mais ou menus, ninia finalizasaun mak tinan oin ne'e hotu ka? Ya, oin? Nia finalizasaun maka tinan oin. Valór kontratu ba projetu ne'e mais ou menus hira? Nia valór tanba ami seidauk bele fó sai. Depois ami sei fó sai, ami sei tau iha kuadru de avizu. Durante ita-boot sira implementa projetu ne'e, oinsá ho akompañamentu husi tékniku husi ADN sira? Akompañamentu husi ADN, Obras Públikas, la'o normál, la'o hanesan, iha liña koordenasaun di'ak hotu. Tanba buat hotu, ita la'o ho, ne'e buat hotu la'o normál. Durante ita-boot sira implementa hela projetu ne'e, karik sira mai rekomenda ka sira mai haree buat ruma ne'ebé rekomenda atu ita-boot sira hadi'a? Ya, ne'e iha. Sempre iha. Hanesan saida? Iha balu dala ruma nia la iha espesifikasi, la tama espesifikasi, ami hadi'a, ne'e mak hadi'a. Traballadór na'in hira mak sei oras ne'e servisu iha? Traballadór kuaze lubuk ida. Nia ha'u labele hitung hira, tanba traballadór barak tara. Sin. Obrigadu. Nada. Ida-ne'e mak entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho enjeñeiru kompañia Dili United Unipessoal LDA, relasiona ho implementasaun projetu konstrusaun estrada foun ne'ebé liga husi área Delta 1, Delta nian, to'o iha área 010, área Lurumata nian. Tuir informasaun ne'ebé ohin enjeñeiru ne'e relata katak projetu konstrusaun estrada foun ne'e oras ne'e atinje ona metru 400. No falta de'it metru 300 atu konklui estrada ne'e to'o iha estrada boot, diresaun 010 nian. Maibé tuir kontratu katak projetu konstrusaun estrada iha área Obralan Aimutin nian ne'e hamutuk kilómetru 4, ne'ebé aleinde estrada boot husi diresaun Delta nian to'o iha área 010, sei iha mós estrada ne'ebé kobre iha bairru-bairru ka gaan-gaan ne'ebé iha área parténsia Aimutin nian, Aimutin Dili nian. Nune'e lori ekipa ne'ebé servisu ba entrevista ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.